Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí aijja ki tiañ faiyí de yían onorare dahái di aiccí. Yar age añáttu eçé accíl de 400-500 tiañ. Toi eçé uggwá añí hamster dóilla giyé accíl de íba keéngorí faiyí de yían aijja onorá zanit faribá. Toi añí video gán cúruttu lóti cúru gorí. Hó, TikTok Lite goillé. Toi yór modé zennán niki giyé asé, yíanot oke diya, yíanot dile di, yálla margánot dile di fariyum. Toi goillí, goillí de eçé añí yar age hoilam de keén hondilla hoilé, añí tiañ uggwá faiyum, untu ibá yá. Yían to ibá dekó niya. Ibá toke di. Yar age ibá saiyó de bout zon asé, añí YouTube ot tuli diyó de. Ibá uggwá hamster dóilla. Hoiyé na, añí bout bar hoiyé de asé. Toi ibáttu aijja añí uddur no fai, añí uddur thaim di no fari, thaim di faitam buli añí 50,000 tiañ faitam. 50,000 tiañ no fai, ete cúkuriya zeddur faiyí uddur, añí ete ebela giya faiyí. 1200 tiañ faiyí diriya. Ótiya, onorare dahái añí. Entu lamattú uggwá añár siyara loi ekkán asé de dekkó né? Yían. Yíanor modé añí faiyí de 1200 tiañ, añí level giyí de hoddúr hoilé 19 level zai faijjí de tolla. Añí zodi 21 level endilla zodi uor mikká aró zai faitam eri, añí aró faitam. Ebbe bec faitam de 50,000 gó tiañ faitam añí. Toi 50,000 tiañ fai no fari, añí kiyólla hoitó gile añí mehénnot no gorí, añí dur kucíc no gorí, yíanolla buli. Toi onorá deikkó to. Toi hár ezzone yó mani endilla ekkán banaibólla saiba, ar arekkán hotá yían hontú faiyó de yíano dahái dir ekkuare. Hontú hoilé, yían toke diyum. Yían toke di bade abar dim yíot. Dahái tuáñrare. Ótiya, dekkó niya, uçé zenne niki 1,20,000 gó giya dekkí, fuain íba dekkó né faiyí de. Toi bade íba ho tarikot faiyí de, yíano tarik só. 3 tarikot uá. Dekkó né, 3 tarikot 6 baze 21 minitot faiyí de. 3 tarikot Nattonne Singa goli bade 3 tarik, 1 mac, 3 tarikot hodunot 6 baze 21 minitor modé añí tiañ uggwá faiyí. Toi onorá ze tunot faiyé tunot tuli diyé, añí ebela tuli de 45 minitot. Toi onoráttu zeén niki endilla video saito, ze taráttu niki endilla goittóm hoó tará gorí faribá, ar añí yó dode onoráre modot gorí zaiyum. Toi ar añár yíantu YouTube or link asé, ar ekkán Telegram or asé. Onorá añár loi contact gorí faribá. Toi añí onoráre hár ekkán modé ki gorí zaiyum, modot gorí zaiyum. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar añár ID gán follow gorí raikká, ar share gorí diba diri.